Ял хуҫалӑхӗнче хӗрӳ тапхӑр. Тыр-пул тухӑҫне савӑнтарать. Выльӑх апачӗ хатӗрлессипе те ӗҫ кал-кал пырать. Ҫитес вӑхӑтра 100 ӗҫченӗ тӑрӑшса вӑй хурсан тата ҫанталӑк уяр кунпа савӑнтарсан пахалӑхлӑ тухӑҫ кӗлетсене кӗмелле. Вӑрмар районӗнчи Вӑтам Энӗш хуҫалӑхӗнче те ӗҫ вӗресе тӑрать. Кунта виҫӗ пӗртӑван вӑй хурать. Вӗсенчен пӗринпе Владимир Крыловпа пирӗн корреспондент Татьяна Краевская тӗл пулчӗ. Вӑрмар районӗнчи Вӑтам Энӗш хуҫалӑхӗн ертӳҫин Владимир Крыловӑн ӗҫ кунӗ ирхи шуҫӑмпа пӗрлех пуҫланать. Хӗрӳ ӗҫҫи вӑхӑтӗнче урӑхла пулма та пултараймасть. Хирсенче тырӑ вырнипе танах ҫӗрсене сухаласа кӗрхисене акса хӑвармалла. Кунта халь эпир ыраш акатпӑр ҫӗнӗ технологипе, пластирне те ҫӗнетнӗ. Кунта халь пурӗ эпир 460 гектар акнӑ ыраш. Тулӑ ака пуҫлатпӑр халь ырантан. Кӑна паян пӗтеретпӗр те. Кун пек технологипе эпир уже нумай ҫул ӗҫлетпӗр пӗр ӗҫ. 5-6 ҫул та ҫитет. Ку ҫӗнӗ технологипе акса хӑварсан ыраш, ну, ыраш акса хӑварсан ҫуркунне час типсе каймасть. Ҫӗлте курӑк ҫак мӗн юлать те хӑвӑрт типсе каймасть. Ну, нӳрӗк тытӑнса юлать. Ҫӗнӗ технологисене тӗпе хурса ӗҫлекен хуҫалӑхра паян пӗтӗмпе 200 ытла ҫын тӑрӑшать. Вӗсен йышӗнче ҫамрӑксем те пур. 25 ҫулхи Виталий Трофимов ял пурнӑҫне юратсах тӑван тӑрӑха юлтӑм тет. Хастар качча тӳрех чаплӑ трактор шанса панӑ. А техникисем киввисем мар, ҫӗн техникӑсем. Ключсемпе мазут ӑшӗнче чакаланмалла мар. Техникисем аталанса пыраҫ, ҫӗнӗленсе те ҫӗнӗленсе пыраҫ. Ҫамрӑксене те ӗҫлеме удобно. Кондиционер та пур-ха кураксен. Кондиционерӗ те пур-ха. Кабинӑра шӑрӑх ҫанталӑкра вилӗ ҫӳремешкӗн. Хуҫалӑхри 4000 гектар ҫӗртен 2000-шӗнче тыр-пул ҫитӗнтереҫҫӗ. Тухӑҫӗ савӑнтарать. Гектартан 30-35 центнер тухать. Сарӑ тинӗсре пӗрин хыҫҫӑн тепри комбайнсем мӑнаҫлӑн шӑваҫҫӗ. Типӗ ҫанталӑкпа усӑ курса вырмара хӑвӑртрах ӗҫлеме тӑрӑшаҫҫӗ вӗсем. Яваплӑ тапхӑр пулнине кашниех лайӑх ӑнланать. Улми йывӑҫҫинчен аякка ӳкмест тенӗ пек хуҫалӑх ертӳҫин 25-ри ывӑлӗ Алексей та ир пуҫласа каҫченех хирте тӑрӑшать. Анлӑ тинӗсри пек штурвал умӗнче чаплӑ карап тытса пынӑн туйӑнать тет вӑл. Улттӑмӗш класранпа эп тракторпа чупнӑ. Малтан чик тракторпа ӗҫленӗ те каникул вӑхӑтӗнче каран пысӑкрах та пысӑкрах. Кайран урӑх тракторсем шанма пуҫларӗҫ. Ҫавӑн пекех ӗҫлеп. Техникум вӗренсе пӗтертӗм. Вара ун хыҫҫӑн кайнӑ салтака. Салтакран килсе кунтах ӗҫлеме пуҫланӑ. Заочно сельхозакадемие вӗренсе пӗтернӗ. Хуҫалӑхра тыр-пул, ҫӗрулми ҫитӗнтернипе танах выльӑх-чӗрлӗх тытаҫҫӗ. Сӑвӑнакан ӗнесем вӗсем 200-е яхӑн хирте курма май килчӗ. Иван Миронов 10 ҫул ытла кунта ӗне пӑхать. Хӗлле апат валеҫетпӗр, ҫулла кӗтӳне каппӑр, чӑпӑркка сӗтӗрсе ҫӳретпӗр. Ӗҫ кунӗ ҫиччӗре кап та вот саккӑрсене килетӗп каялла, общежитинче пурӑнап. Ӗҫе тиркемен, яваплӑха туйса ӗҫлекен, ял пурнӑҫне юратса пурнӑҫлакан маттурсем Вӑтам Энӗш хуҫалӑхӗнче нумайӑн. Пурин ҫинчен те уйрӑмӑн каласа кӑтартма пулать. Чи пахи вара вӗсенчен кашниех пӗрле тӑрӑшса ӗҫлесен ҫеҫ ӑнӑҫу пуласса ӑнланать. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Андрей Шоклев.